Hello, may adlaw sa tanan. So today no papabalik na ta no og kanang proper no Tanhay and then to Dumaguete. But of course no enjoy na to atong the rest of the afternoon no. So manaog tagkadali karon no para mo tikta og lunch. Actually late na og gamay ni kaon ta og something kaganina no before tanigikan. And then mangita ta karon og kanang area nga pwede ta maka-lunch no, nagbalon ra man ta and then atong enjoy ang rest of the afternoon no today and then look at the view. Okay, ako ipakita ninyo ang overall nga palibot ha. Nihunong ta diri no sa may Curve Road. Actually nako sa ipakita balik no. This is Curve Road. Okay, kana. And then tanawan ninyo ang palibot. Wow, no. Look at the mountain views. Okay, kana. No, nice kaayo ang palibot. Okay? So hopefully maklaro lang no because sulaw gyud diri nga part. And then nice kaayo ang mountain view no nga. And then ay mga dalan ani no, same ani in connection ani mga dalan nga atong aning atong gitindugan and then lantawa ang palibot. Okay? So thank you Lord for the opportunity no. I don't know to kung nakaagi ta diri before kay tuluman gud ang alagianan diri no. Kani mo nitong atunga nga mas duol, nay mas duol ani og napoy mas layo-layo. Okay? So kita-kita no, tanawan ninyo ang view nga nasa kong likod. Okay? So naata sa may Bahian, Tanhay, okay? So padulong ni sa og paliw. Bye-bye guys.